P'e basta luna caba, Minister President Sra. Evelyn Wever-Croes ta vocifera den Parlamento cu lo tin un investigacion andando dor di Centrale Accountantsdienst, CAD, pa loke ta e maneho y cierto supuesto irregularidadnan na Arubahuis na Hulanda. D'e caso aki den varios reunion el a referi n'e investigacionnan aki. Recientemente den un rueda di prensa el a hasta duna di conoce cu supuestamente Gobierno ta bezig ta sigui e consehonan ke la haña di Departamento pa Recurso Humano y di CAD. Na mes momento, Minister President ta bisa tambe ke e investigacion no a caba ainda, cual pa nos ta zona contradictorio, paso si bo tin consehonan cu ya bo ta siguiendo ta paso bo tin un raport. Y si e raport no ta cla, ke mene consehonan cu ta den dje, en todo caso lo ba lesa nan caba, lo ba mira nan caba, Òf lo bo mester ta tumando paso riba un rapòrt ku ya ta kla. Den kuadro di esaki nos di Parlamento, den kuadro di transparensia i den kuadro di integridat ku gobièrnu ta bisa ke ta para p'e, a manda pidi e rapòrt aki di Centrale Accountantsdienst. Dia dies di yüni último, nos frakshon di mas a manda pidi e rapòrt pa asina haña un bista, pasobra resientemente nos a wak ku señor Guilfred Besaril a menshoná den medionan di komunikashon ku el a tuma su retiro komo minister plenipotensiario na Hulanda. Ku òf sin retiro, nos kier klaridat riba e rapòrt di CAD i nos ta pidi pa asina gobièrnu manda e rapòrt akinan pa Parlamento i pa asina nos por hasi nos trabou i mira kiko ta loke a wòrdu konstatá i kòrda bon ta traha ku presupuesto di pais Aruba, un presupuesto ku ta kai bou Minister President pa loke ta Arubahuis, ke men nos di Parlamento tin tur derecho pa pidi klaridat den esaki. Ta trata plaka di pueblo su kòntròle i p'esei mes nos ta espera di e rapòrt pa nos risibí akinan na Parlamento pa asina nos por konstatá kiko realmente a sosodé.